Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 23 tarík Me 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore nettaimun emma de asé militari kaunsilor torfóttun jet plane loi hawai hamla gorónor zoriya beca beci Mog ókkolor mout óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé Rohingya koum Siyolor girar bútore ziín bocobas goré de asé, ítararé de asé Siyolor girattún de asé baáire no nilibólla buli aró Bangladecor sorkaror torfóttun elan gorí diyé de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Busidongottún de asé duwá báiyor Mog bagi ókkolor torfóttun goto haliya dóra ligiyói de aij foijjonto hóbor sára rakí diyé hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé ziyán niki Bormar bútore Miyawu cóor asé, híyanor mazé de asé UNHCR torfóttun de asé boitók ókkol, miting ókkol gorér hoódde Arkanor bútore ziín manúic ókkol asé, ítara cántilla buli aró inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor de Bormar bútore ziyán niki nettaimun asé, híyanor mazé goto haliya thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun boro boro sairgán foijjonto jet plane loi zai baade ar de asé duiyán tinnán helicopter de asé use goijjé buli hoór, ziín niki lamattún boro boro gari ókkol loi aró bagi party ókkolor uore hamla gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor mout óiye héen aró militari kaunsilor torfóttun de asé lekaleki ókkol gorédde dehá zar. Toi aró de asé Mogor media ókkole lekédde militarir torfóttun din bodin ziín hawai hamla ókkol, ziín niki jet plane loi aiyóre maredde asé, híinor duara din bodin civilian ókkol Arkanor bútore de Bormar bútore public ókkolor mout ór héen aró Mogor media ókkole lekér. Toi hás gorí de asé militarir torfóttun de asé endilla gorí Arkanor de Bormar bútore town ókkolor mazé hawai hamla ókkol gorér, boro boro bom ókkol maronor zoriya beca beci din bodin bagi party ókkolor dozen dozen mout ódde dehá zar. Toi hás gorí aró mazor dormiyanor mazé beca beci civilian ókkol morer héen aró zibá Kurdistan media asé, híbar torfóttun de asé lekíyar aiccé de dehá zar. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé militari loi aró bagi party ókkol loi aró beca beci dobos gorí aró de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé lorai maramari soler, dini fokkottún de asé manúic ókkol morer. Ehónor thaimor mazé ziín militarir torfóttun jet plane loi aiyóre hamla gorédde asé, híinor duara beca beci zaga ba zagar mazé de asé awam public ókkolor de bagi party ókkolor mout ór héen aró ziín niki Mogor media ókkol asé tará lekér. Toi hás gorí militarir torfóttun hoódde ziín bagi party ókkol asé, ziín niki sorkaror birudde party ókkol asé, taráre hótom goríbolla, taráre céc goríbolla buli aró militarir torfóttun din bodin kucíc gorér. Ziín niki militarir átottún ziín town ókkol, elaka ókkol kobza goijjíl de asé, híin arekbar wafes loibolla buli aró militarir torfóttun din bodin de asé kucíc mehénnot gorí zar héen hoódde riya. Toi aró de asé ziín niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé mozlum Rohingya koum bocobas gorédde asé, ehónor thaimor mazé hoyek dinor fore de asé kurban aibó, kurbanor mazé de asé Rohingya koume dhoilla bodhoilla zagar mazé zaiyóre camp or baáire zai baade hórafi ham ókkol, ziín niki Rohingya koume de asé maiyafuain ókkolore loi zai baade hotelor mazé raké. Toi hás gorí onorá fottí zone zanor ar Rohingya koumor maa boinor izzot hondilla de asé Arkanor zobinot táite accíl de, ehón Bangladecor zobinot zonor fore beca beci maa boinor izzot de asé dóngco ói zargói, maa boinor izzot de asé hótom ói zargói. Hás gorí de asé fottí zone faro dóilla nizor maa boinore, hoicca hoicca maa boinore, boinore de asé zibá niki touch mobile bodda mobile nomor fitna asé, híbattún de asé basai rakíbolla kucíc goríba. Toi Bangladecor sorkaror torfóttun hoódde ziín Rohingya koum asé, híin zodi Siyolor girattún baáire ói de óile, ítara zodi de asé Siyolor girar baáire lok fai de óile, hóraf zagar mazé lok fai de óile, kanun mutafek Bangladecor sorkaror torfóttun cásti diyar zaibo hoiyé. Toi hás gorí de asé ehón keme keme de asé Bangladecor sorkaror torfóttun, CAC torfóttun mazi ókkolore zanai diyé Rohingya koumore Siyolor girar baáire no óibolla buli aró híin beca beci bála ham goijjé. Rohingya koume kessú Bangladecor zobinot tákar fore, refugee boni tákanor foreyó kessú kessú manúic ókkole hórafi ham gorónor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ó. Toi hás gorí ziín Rohingya koume hórafi ham ókkol kessú obuz báiyainde beyadofi ham ókkol gorónor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ó. Allah pake fottí uggwá Rohingya báiyaindore sóiyi buz dan gorók, hórafi hamottún basi tái faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Bangladecor sorkaror kanun mutafek, ain mutafek de asé zeddúr fare héddúr mani faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Toi aró de asé ziín niki Busidongottún de asé Fuimalir elakattún duwá musolman báiyoré Mog bagi ókkolor torfóttun goto haliya dóra loi zai baade ehón foijjonto hóbor sára rakí diyé hoódde dehá zar. Toi hás gorí din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore Mongdu adde Busidongor mazé zai zulum ottacár gorónor zoriya beca beci musolman ókkole de asé Arkanor zobinor bútore ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorér. Hás gorí de asé Mog bagi ókkolor torfóttun aiyónor fore lóti ziín niki militarir torfóttun zulum goijjíl, héttin aró de asé zobordosti gorí aró musolman ókkolore zulum gorér. Ar de asé ziín niki báiyain bidec asé, ziínottún fuain bidec asé, tarare dóri dóri de asé dómki di diyaré manúic ókkolottún de asé thiañ foicá ókkol gunari loibolla buli aró Mog bagi ókkole yó de asé héndilla hálot ókkol gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí ehón foijjonto Arkanor zobinor bútore kessú Rohingya koumor bútore hóraf manúic ókkol tákonor zoriya Mog bagi ókkolore sáñt donor zoriya de asé añára Rohingya Rohingya koume ehón foijjonto de asé Arkanor zobinor mazé ocánti perecanir sáñte de asé zibonoré háçar hén hiyaré de asé manúic ókkole hoór. Hás gorí zin niki ehón foijjonto ze kessú manúic ókkole Mog bagir húmoti tái baade Rohingya koumoré duk dibolla, tokolif dibolla saádde asé, Allah pake tarare hedayet nosib gorouk. Ar zodi Allar hedayet zodi tara loi no zane de óile Allar bisar incállah cúru óibo. Toi hás gorí de asé Allah pake Arkanor bútore musolman ókkolore zalem ókkolottún, Mog bagi ókkolor zulumottún de asé Allah pake hefazot gorouk. Zin militarir kobzar bútore asé, tarare militarir torfóttun zulum gorer. Ar de asé zin Mog bagi ókkolor kobzar bútore, Mog bagi ókkole hókumot gorer de asé, hítarar bútore zin musolman ókkol asé, tarare de asé Mog bagi ókkole zulum gorer hén hiyaré manúic ókkolor torfóttun din bodin ocánti perecanir sáñte de asé zahir gorer de dahá zar. Toi aró de asé ziyán niki nettemuni asé, híyanor mazé Yunusor torfóttun zedún niki Arkanor de Bormar bútore manúic asé, tarare cántir torof rakíbolla buli aró de asé Yunusor torfóttun de asé mitin ókkol, boitók ókkol gorer hoó de dahá zar. Toi hás gorí de asé Yunus liyaré de asé beca beci militari liyaré de asé iyanttún lamba thaim foijjonto lorai maramari soli aiyér. Toi zin niki Yunus asé, tara de asé Arkanor bútore, Bormar bútore zedún manúic ókkol asé, sibiliyan ókkol asé, taralla buli aró báfa sinta ókkol gorer hén hiyaré de asé beca beci de asé hóbor battri ókkol lamiyaré aiyér de dahá zar. Toi hás gorí de asé zin niki manúic ókkol Arkanor bútore de Bormar bútore asé, tara mazor dormiyanor mazé beca beci dhooror mazé, hóufor mazé asé, zin bagi parti ókkol asé, tara ar militari liyaré de asé lorai maramari solonor duara din bodin bagi parti ókkolor moutor, din bodin bagi parti ókkol gailor hén nodiriya. Toi hás gorí de asé yar age Rohingya koumoré de asé militarir torfóttun zalem sorkar loi bagi parti ókkole lorai gorer buli hiyaré de asé kotole am goijjil. Ehón thaimor mazé yó beca beci militari hawai hamlar zoriya, militari lorair zoriya de asé awam pablik ókkol, Mog ókkolor din bodin beca beci mout de héndilla dahá zar. Toi hás gorí zin zalem sorkar asé ar zin niki bagi parti ókkol asé, tara liyaré de asé ehón thaimor mazé beca beci lorai maramari soler. Din bodin duni pokkottún duni parti ókkol morer de dahá zar. Toi tara tara maramari diya de asé, tara hótom ói zagói. Hás gorí de asé fottek Rohingya koume zedún musolman báiyain asé, Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla zin mehénnot gorer de, sóiyi sóiyi Arkanor zobinor mazé fait gorer de asé, lorai gorer de asé, taralla buli aró dua goijjum. Allah pake ducmon ókkolottún, zalem ókkolor mukabelattún de asé tarare fottek zonore zitai raké fán. Allah pake añáre yó, onarare yó Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla zeddúr fari heddúr ham gorí faribólla, musaada modot gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.